Croeso cynnes at y LOLFA Tech, hwn yw'r unig lle I ddod ar gyfer cael eich banter technoleg. Nawr siŵr o fod bod pob un ohonoch chi dyna'i lle actually chwarae neu wedi just clywed am yr app ma, sef Flappy Bird. Nawr fi'n gwybod bod rhai ohonoch chi'n mynd I bod fel, oh yeah, Flappy Bird, fi'n chwarae yna, mae'n eitha ffynnu. A mae rhai ohonoch chi'n mynd I bod fel, Flappy Bird! Ond I fod yn dig, fi'n really enjoy fe, mae'n eitha dda. So yn syml, y gêm yw just tap o'r sgrin er mwyn cael I aderyn bach ma hedfan trwy'r pibellau ar y sgrin. Eitha syml, ie? Na, mae'n eitha galed. Y peth yw, ydy nhw'n ddasol I wneud yr app ma, wedi just cymeryd fe o ddiwedd yr app store nawr, oherwydd bod pobl wedi bod yn lladd I gilydd dros y fe a... Oh, I don't even know. Ond newyddion da! Yeah! Mae yna cheap imitations mas na er mwyn I bawb chwarae, felly gawn ni gael cipolwg arnyn nhw. So, yr un cyntaf yw Splashy Fish. Nawr hwn yw'r fwyaf poblogaidd ar yr app store y foment, falle her mae'n edrych yn debyg iawn i'r un greiddiol. Ond oedd chwarae'r peth, mae'n teimlo bach yn anoddach, mae'r ffiseg di newid a mae'r clofnau gyda blwch bach iawn gan gymharu dyna'r Flappy Birds. Ond ar ôl chwarae'r tipyn bach, mae'n teimlo'n alright, a fi wedi cael sgôr dda hefyd. Me, dwi'n fy ffwrt, mae'n eitha dda, felly fi mynd I rhofe, pedwar mas o bimp. Yr un nesaf mae gen I chi yw Flying Pork. Nawr, Flying Pork yw'r app ar gêm yw Flappy Pork. Makes sense, ie? Yeah? Wel, yna lwythais I hon oherwydd y ganddo fe dau ser ar yr app store, so fi'n gwybod mae'n mynd I bod yn quality. Ond, look at it, just not, like, mae'r physics yn shit. Mae angen tap o'r sgrin fel bod rhywbeth yn bod ych chi yn mynd cadw'r peth yn awyr. Oh, mae'n just edrych yn mor wild, like, look at it, oh my god, animation, oh, just for, oh, no, like. No, no way, dim mas o bim, shit. Yn symud ymlaen, dyma Flappy Meow. Original! So dyma Flappy Meow. Brilliant. Yn yr un hon mae'n I chwarae fel cath bach sy'n angen hedfan trwy darnau masif o sushi. Wel, fi'n meddwl bod sushi yw'r anyway. Ond dyw'r ffedig ddim mor gwael a Flappin' Pork, ond jyst dyw ddim yn dda o bell ffordd. Mae'r dyluniad yn pup dyw ddim yn eisiau chwarae o gobl. Dau mas o bim. Ond nawr yw amser fy ffefryn personol fi, sef Flap Thulu. So mae'r gêm ma wedi ei seilio ar stori Cthulhu, Cthulhu, whatever, jyst anghenfil mawr sy'n byw o dan y môr. Mae'r gêm yn eitha galed, though, ond oherwydd y dyluniad, allai roi lan dy fe a chwarae fe yn ages. So mae'r stael 8-bit yn newidiad da i'r crap dyn ni weld yn y rhoi arall. Ond y peth nais yw mae'r cefndir yn newid, ond chi ddim yn mynd I weld e, oherwydd fi'n eitha shit. Gwych! Fi'n mynd roedd e 5 mas o 5. Wel, na fe, Flap Thulu, alternative 2, Flappy Bird yn marw ni. Wel, na fe, fi nawr fi'n gorffen, so tan o tro nesa, just cofiwch, paid y sniff o glid, neu cael rhyw dan oed. Nice word!